Je m'appelle Viviane. 42 ans. Ce soir, je brise 17 ans de silence. Mon mari dormait, épuisé par les chants. Bip bip. L'écran de mon téléphone a illuminé la case « Je t'aime beaucoup, mon bébé chéri ». Numéro inconnu. Local. Je l'ai réveillé en tremblant. Regarde. C'est un malentendu. Il a composé le numéro. N'existe pas. Recommencer. N'existe pas. Son rire m'a glacé. Menteuse. Ton amant se cache derrière les fantômes. 3 jours plus tard, il partait pour Douala. Reste avec ton bâtard. Mon ventre portait pourtant son enfant. Notre enfant. Je le sentais. Les années ont passé. Notre fille, son sang dans ses veines, grandissait avec son absence. Jusqu'au jour où il rentre au village. Sa voix avait changé. Trop douce. La maison puait le neuf et la rançéure. Tu vois? J'ai changé. Son sourire crispé. Les nuits, ses mains fouillaient mon ventre stérile. Pourquoi tu ne donnes plus de fils? Notre fille avait 10 ans quand il l'a installée dans notre chambre. Lit contre lit. Elle doit apprendre à respecter son géniteur. Ses yeux brillaient d'une lueur que je ne reconnus pas. Chuchotement en langue locale. Les nuits étaient des tribunaux. Dis à ta mère d'avouer. Il la secouait, exigeant des confessions imaginaires. Notre enfant plairait en se blottissant contre moi. Puis vinrent les rituels. Bougie noire. Photo de nous encercler de Corée. Je purifierai ton utérus souillé, marmonnait-il en versant des poudres rouges sang dans notre nourriture. Elle avait 14 ans quand les examens ont commencé. Lève ta chemise. Je dois vérifier. Ses mains sur la peau trop pâle de notre enfant. Elle a ton odeur, cette odeur de trahison. J'ai tenté de fuir. Première fois, il a noué nos cheveux avec une corde en raffia. Si tu pars, je te traîne comme un chien. Deuxième fois, il a enfermé notre fille dans la case aux fétiches. Apprends-lui l'obéissance. La troisième tentative nous a valu le dimanche du mensonge. Ce jour-là, il a cuisiné un ndolé spécial. Trop sucré. Mangez, mes reines. Son rire fêlé. Notre dernière nuit sous le même toit. Le ndolé avait un goût de miel et de cendre. Il nous regardait avaler chaque bouchée, les yeux brillants de fièvre. Vous verrez, je vais tout purifier. Sa main tremblait en versant le jus de bissap. Trop épais. La nuit est tombée trop vite. Ma tête tournoyait. Notre fille gémissait, recroquevillée sur le canapé. Papa, j'ai mal. Sa voix lointaine. Comme étouffée sous l'eau. L'aube m'a trouvé nu. Sang sur les draps. Son sang. Maman. Elle sanglotait, les cuisses couvertes de bleu en forme de doigt. Lui avait disparu. Son téléphone gisait au sol. Dernier SMS envoyé. Le test ADN est dans la valise. Le rapport était plié en 4. Examen de paternité, 99,99% de compatibilité. Daté du jour de son départ. 17 ans plus tôt. Sous le document. Une photo de moi endormi. Pieds nus. Ventre exposé. Des symboles tribaux gravés au stylo rouge sur mon visage. Au fond de la valise. Une mèche de cheveux de notre fille. Des herbes séchées tressées en forme de poupée. Un couteau de sacrifice taché de rouille. La police a refusé le dossier. Affaire de famille. Son sourire gêné. Ces choses-là, on ne mélange pas les ancêtres et la justice. Son ventre a enflé comme un fruit maudit. Notre petit-fils. Son propre sang mélangé. Maman, il bouge la nuit. Elle caressait sa peau là où ses doigts l'avaient marqué. Les cauchemars ont commencé. Elle hurlait en dormant. Papa, arrête. Son oreiller toujours trempé de sueur. Moi, je priais les mains en silence. La famille de l'homme est venue. Sans avertir. Donne-nous l'enfant. C'est notre sang. Le chef de famille a pointé une machette rouillée vers mon front. Où on le prend? Ce soir-là, j'ai enterré le couteau de sacrifice sous l'arbre à palabres. Les racines ont bu le dernier reste de lui. L'arbre à palabres a fleuri pendant la nuit. Fleurs rouges. Sans sécher. Les villageois chuchotaient, les mains en soif. Notre fille a accouché sous la pleine lune. Un garçon. Ses yeux. Trop familiers. Regarde-moi, maman. Sa première parole. Voix d'adulte. La nuit suivante. Oh, le couteau enterré est réapparu sur notre sein. Nettoyé. Gravé d'un nom, lui. Il est revenu le jour des funérailles de sa mère. Vêtu de blanc. J'ai entendu l'appel des racines. Ses mains portaient les cicatrices du couteau. Notre petit-fils l'a reconnu. Papy. Son rire d'enfant. L'homme a reculé, terrifié. Ce n'est pas possible. La nuit, j'ai surpris leur rituel. Lui et notre fille. Répète après moi. Papa, purifie mon sang impur. Le village entier s'est réuni sous l'arbre. Torchée fumante. Confesse, hurlait la foule. Avoue ton inceste. Il a brandi le couteau devant tous. Je l'ai fait pour laver notre lignée. Sa voix craquelait. L'enfant est la preuve.
Notre fille s'est jetée sur lui. Ses ongles ont cherché les yeux. Tu m'as volé ma virginité et mon âme. Je parle aujourd'hui par la bouche des morts. Notre petit-fils dort sous l'arbre. Ses cheveux blanchissent chaque nuit. Lui erre dans la brousse. Main coupée. Les hyènes suivent sa piste. Viviane. Pardonne. Sa voix me parvient les nuits de vent. Quant à moi, je deviens l'arbre. Racine profonde. Écorce cicatrisée. À vous qui écoutez. Méfiez-vous des maris qui cuisinent trop bien. Sous leurs mains habiles se cachent les dents des démons.